Message Lousf'ah natolotra ho an'izay managna trampagna feno mahay mandiniky fa izy koa ladaly izy tsy amiagnatsiny hôpitaly ndraiky école natao ho an'ny vahoaka jiabijiaby tsy ankangavaka ko anà mpiasa tia miavonavo magnavon-tegna magnavakavak'olo magnamboara basana école-na manokagna ndraiky hôpitalina manokagna atsangano agnatin'ny tokotany po vidiny volana boko fianakaviagnana fa koa tsabo ao fianakaviagnana fa koa ampianaro ao fa vahoaka tsy tokotany ka tiana fifegny tanimbarina fo azy na didigny rifesiny zay mitady la paix man peace man love man io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy hôpitaly daladala ndraiky école daladala tsy haiko na kiniana tanaretsy te alala politika tô ibaba tsara raha mazafa fa za manday tangaiky ndre vahoaka misolo vava hôpitaly ndraiky école manataony injovy mababa tsisy zanakalo aketo tsisy zanakoto najobanana fotsy anana olo madigny maloto olo jiaby managna zona be honneur na jolaboto alôpitaly akagny misy mpitsabo tsy mazoto za tsy journaliste fa masokondrô nahita tsy asiana respect mazika tsy olo mahitahita hôpitaly ny vahoaka fa tsy hoena ta privé matoana miasaka vogny tsabo am foire ino ma bénéfice nako am tombo totaly mifaty satana masikita fatin'olo izy koa fa maty misy karazagn'olo voiliky misy karazagn'olo voatsabo trampagnavolera ampisana olo maty kampo haiko anao aventary nandalo fianaragna agnapo zaza fa hita marady mba mila mandala atao analyse après 3 jours mipody zay vo mivaly olo le analyse dokotera photocopie manasa tegna original mafaly ana mahita zaza maty sady mijaly anaka nianatra tsara magnino marary atakaran'io atao andrasandrasa atao analyse elelio la fièvre aretigny kipo mba haiko na za tsy mipoera ankamaroany zaza io fô retigny ndre dokotera zany raha hainao tsara fanandro tandan'ny lera tsy haiko na mety amina fa za mifahaizako izy mon frère io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy école atako agnatin'ny vaso rapetraka ambony ritima matetika ny zanaka ambany votro ny tegna maro victime na biblique na privé école andaolo be matoana ampagna be dikan'izany sotra be zanaka ambany volo mamaky vaky ekantany mitady zay maso concours vita retsy lany agnatin'ny fitsaragna ka misy ambony ampane nefa samy miaritry mahikaraha varambilagny misy estabro zanaka depa fa oety diplômé mitomagny am'zay ny tanjah satria tsy nanonga tsisy monnaie mibaribary loatra le balance tsy mitovy manjaka be le vola gery makezy tsisy move ambarako eto niany toy fa za tsy de nianatra fa zandro tsy mavosina zovy banagnako betro maranitra nianatra tamy tilay fotsy za nianatra tamy tobavy fotsy dikan'izany filosofiako mitôfa amin'olo misy voly fotsy mba haiko ndra marigny ndraiky mazava fa olo tsy ambany vola de vo fermeture mivava tsisy raha manjary aketo fianaragna zio marivagna école fotry fiainagna nefa examen misy voasivagna misy olombelo aminay agny diplôme jiaby anagna diplôme vo vidy vola zany tsy hitako etiny fara diplôme vavangana aloha fa fara izy mianatra alphabet ante amita vahoaka amizay hoe izy olo le député proof mazava tsara fa mbo misy école praty manjaka ny daniny kipo amty fiainagna démocrate le tegna miposte tsy hita fa ny mpisantoko ny lavalela manjaka ny lalagna ambany tany zay tsisy vola tavela io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy io na tianao na tsy tianao de zegny fahaizako azy akory zany azonao message Lousf'ah zany fahaizako azy fahaizako azy zany man